Ya, bueno, aquí estamos en la fogata de despedida. Esta es una fogata que nos preparó don Néstor Basualto, el dueño de acá del camping, que está acá con nosotros. Don Néstor, sinceramente quisiera decirle yo de mi parte, muy agradecido por haber estado acá en su camping. Cumplió la expectativa que nosotros nos habíamos planificado, que era tener unas vacaciones tranquilas, en paz, en un lugar bonito. Y la verdad las cosas que no quisiéramos irnos, pero las circunstancias de la situación nos dicta obliga. Sí. otra cosa. Nos estamos quemando. Sí, pues, de más está decirle, don Néstor, que usted como anfitrión, como dueño acá del camping, lo hace, pero le digo de una manera espectacular, ¿no es cierto, Cefito? Sí. Una muy buena persona, don Néstor, Acoge muy bien Sí, al pasajero. sí. Por lo tanto, nosotros de nuestra parte vamos a recomendar este lugar sí o sí, y creo que vamos a volver el próximo año, Cefito, si las cosas se dan, ¿no es cierto? Voy a con mi señora, si mi señora no quería irse hoy día, Sí. pero tenía que irse. Sí, así que... Les tengo que agradecer de que hayan venido porque realmente hay una buena sintonía entre todos nosotros. Yo me integraba a ustedes como si fuera uno más y la verdad que me siento muy contento y uno siempre está disponible para cualquier situación que se le puede presentar, poder solucionar algún problema. Y eso lo hacemos siempre porque es nuestro deber hacerlo, atender de la mejor forma posible al visitante que llega acá a este lugar. Y hemos sido muy bien. Muchas gracias. Yo por mi parte, bueno, simbólicamente, porque nos vamos mañana, pero hoy quisiera darle un abrazo y mi mano para agradecerle. Gracias. Igual Gracias a usted. Yo Muchas se lo gracias. agradezco, Muchas gracias. con mi señora que quedó muy agradecido, encantado con el lugar. Y un aplauso para terminar todas estas vacaciones bonitas que hemos vivido acá. Oye, vengan a hacerme compañía, yo me voy a caer de esta banca. Está preciosa la fogata, mira. Y calor da, ¿eh? Sí, pero mira acá por lo menos, ¿cuánto? ¿3 metros, 4 metros? Hay que darse lechito porque si no se churrasca todo. Sí, Sí, ya. po. Aquí está la Milita, po. Ahí está la guagua. Aquí está mi amor. Hola, chanchita. Así es como uno va tejiendo historias. Mira, ahora viene la niña guagua. La niña guagua. Después, a poquito más grande, después cuando ella haga su familia, va a poder contar, sí, yo con mi papá, yo venía guaguita aquí al patio, donde esto, va a venir con su familia y después. Aquí una señora que era embarazada ¿Sí? años atrás. Y después volvió cuando la niña tenía como 6 años. Ya. Guagua. Imagínense, ¿ves? Se van tejiendo historias. Así que a la niña le querían poner risas del lago. Miren. Esa del lago, mira. Oiga, pero esta historia ya había empezado, Yané. Esta historia que está pasando ahora, esto ya había empezado, porque yo había viajado anteriormente, si no sé si se acuerda, don Néstor. Sí, me acuerdo. Claro, viene con el caballero ese que era enfermito de cojito, el taxista. Entonces, esto ya había empezado, y esa vez no pudimos venir, como yo te había contado a ti, Jorge Ursúa, Y terminaba allá en Ventana. en un, Porque mi señora, mi hermana no podía. Ya. estar en un lugar muy lejos de una posta, porque tenía un embarazo de alto riesgo. Y esa vez en Ventana, si lo pasamos creo que bien y todo, pero no fue como lo hubiésemos pasado acá, claro. No hay comparación, estábamos al lado de la playa, todo, pero no hay comparación con estar con la tranquilidad del lugar de acá. Ya mira, me cogí esto. Ahí le costó sí, 50 centavos. Así que vamos a seguir viniendo para acá. Claro, como te digo, la Emilia vino, o sea, no vino porque estaba en la guata, ahora viene porque ya nació, y como justamente como decís tú, pues en un tiempo más va a venir cuando ya tenga, no sé, pues 2 años, 2 años, 3 años. y así 4 sucesivamente, años, y así exacto, sí. sucesivamente, El próximo año va a tener 2 años y medio. Y después pucha, va a estar así como la Camila, un estudiante, va a decir, ¿sabes que con mi papá y va a un lugar? Claro. Vamos a ese lugar. Usted decía, don Héctor, que acá una señora quedó embarazada, y ¿cuánto ha pasado, por ejemplo, la guaguita, cuánto tiene ahora o no? Va a tener unos 10 años. 10 años, ¿y ha seguido viniendo? Sí, vino hace 2 años. Mire, En otra ocasión los niños chicos, Ya, y después los vi en la universidad, o sea... están en la imagínese, universidad. ¿ve? Igual usted ve a mis cabras chicas, ya, a mis niñas, después las va a ver Lola, grande acá, Sí, pues. y vamos a llegar acá igual.
O sea, igual su trabajo es como difícil en la parte emocional, don Néstor, porque para desprenderse de estas emociones debe ser difícil, en el sentido de que se encariña por 1, 2 días, 3 días, 4 días, alguna gente más, y al momento de despedirse, claro, se produce eso Claro. que es Y difícil después de... vienen otras personas, Exacto. otras gente. Hay momentos bien emotivos, Mire. pero es el trabajo. Este es El mi trabajo, sí. Es la Es frialdad bonito lo que a ese. mí me gusta, estoy haciendo lo que a mí me gusta. Y lo hace bien, ¿ah? Don Néstor, de verdad, sinceramente, de todo corazón lo hace súper bien. Lo hace ¿Cuántos súper años bien. lleva con el camping usted? ¿Años? 18 años. 18 años. Lo que tiene mi hijo, vamos. Tiene 17. Tiene 17. ¿No ves? No para la embarrada.